Pamiarsa, pertanian organik ring Bali rauhe mangkin nenten wantah nyokong ketahanan pangan miwah utsaha nglestariang palemahan, nanging taler mawesana ring sajeroning panglimbakang desa wisata. Prakanti pantaraning sistem pertanian ramah lingkungan sareng pariwisata berbasis tradisi lokal subak puniki sampun mabukti sida nincapang ekonomi krama ring pedesanan. Organik mawasana becik ring sistem irigasi tradisional subak saha ajahan Tri Hita Karana, wisatawan sane rauh ka desa wisata, rauh mangkin nenten wantah sida ngaksiang pakantenan alam, nanging taler maparikrama ring baga pertanian. Pertanian organik ngedautin antuk ceciren majeng wisatawan mancanegara utawi domestik, rauh mangkin sane sayan urati majeng pikobet kesehatan miwah palemahan. Sayan nincapnyane tren pariwisata berkualitas, quality tourism, prakanti pantaraning sektor pertanian organik miwah desa wisata ring Bali, kaaptiang sida dados model pawangunan desa mandiri, hijau, saha berkelanjutan. Manut Ketua Umum Jaringan Desa Wisata, I Gede Putu Eka Budiasa, pertanian organik kabuatang sajeroning nyokong pertanian Bali. Indike inucap kacihnayang sayan akehnyane kelompok sadar wisata miwah kepala desa sane ngaptiang pendampingan sajeroning nglimbakang potensi ring desanipun. Melihat dari perkembangan yang ada bahwa dukungan pertanian organik ini sangat signifikan ya untuk pengembangan pariwisata di Bali khususnya. Nah, karena apa? Karena kami dari Jejaring Dewi Indonesia atau Yayasan Jejaring Pengembangan Desa Wisata Indonesia, semakin banyak kita mendapat undangan dari elemen masyarakat, dari kelompok sadar wisata dan juga dari beberapa kepala desa. Dan ini mereka memang pada umumnya memiliki potensi untuk dikembangkan. Eka Budiasa taler ngaptiang, panglimbakang desa wisata miwah pertanian organik sida mamargi sinarengan tur nyokong kebijakan pemerintah Provinsi Bali ngeninin pertanian organik. Eka Yana, Bali TV.